Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí aijjar bidiyór mazé asé Ruáingar kahánire tulí dóijjum. 2017 ttún 2025 foijjonto ki ki óiye dé, hon bosór mazé ki ki óiye dé asé, añí bidiyór mazé tulí dóijjum. Ar bidiyó de asé ítarálla beca beci zorur, zetará niki 10 bosóror nise asé tarálla. Karon tará de asé hoói no fare 2017, 18, 19 or mazé Ruáingar uore ki góthona ókkol óiye dé yián de asé. Ar onorá faile bidiyó share maro, oinno zone saibálla cúzuk gorí do. Tóile añára hotá aró no barai, ze niki main point asé, main point e zai. 2017 kurbanor agottú de asé, Bormar military de asé, Ruáingare zulum gorí de asé, Ruáingaye kurban de asé, bála gorí gorí no fare. Toi beca beci zulum gorí de asé, Ruáinga ókkol de asé, Bangladecor uzu aibólla muka loiye. Toi yiántu 25 August zibá asé, 25 August or mazé de asé, beca beci gór ókkol, Ruáingar gór ókkol furai di félaiye. Ar maa boin ókkolore zulum goijjé. Héndilla guragara fuain ókkol de asé, oinno maa mala maijjé. Ruáinga de asé, zulumore sói no fare de asé, Bangladecor uzu de asé, 7 lakor uore Ruáinga foijjonto aibólla buli muka loiye. Toi yiántu de asé 2017 or mazé de asé, Bangladecor mazé zun niki Ruáinga ókkol 7 lakor uore aibólla muka loiye, tará de asé Bangladec farai giyé. Toi Bangladec farai de asé, tará de asé háibolla bát no fa, táibolla zaga no fa, lastar hañsa hañsa táka foijjé. Ar yiántu 2018 mazé aiyóre de asé, zun niki Ruáinga ókkol Bangladec farai giyé, ítara de asé racon loiyóre duk faiyé, háibolla bát loiyóre duk faiyé, faní loiyóre duk faiyé. Toi endilla gura gura baca ókkol mariyóre faáror tuillar mazé, hálatal faáror tole táikke. Ar femilir mazé de asé beca beci manúic ere de asé sóñço zagar mazé beca beci hoctho gorí tákire de asé. Nizor decor mazé yátoba 1 bosór, yátoba 2 bosór fore zaigói faijjum de asé. Gura gura gór loi de asé, endilla dhoóñr dhoóñr femili ókkol táikke de hoctho gorí asé. Ar 2019 or mazé aiyóre de asé, Ruáingar ziín niki kemfor mazé fuain ókkol asé, únot de asé fonná fori no farer, cúndor gorí solafira gorí no farer, beca beci maincór zamela buli. Ar dilor mazé dhoóñr ókkol táke, endilla gura gura góror mazé de asé, ratiya dhor lage buli hoiyóre dilor mazé dhoóñr ókkol aiccé. Toi ar ítara bála gorí fonná yó high level or fori no farer, ar endilla fonná foribólla muka yó no accíl, ar endilla racon loi hána fira loi duk far, ham goríbolla de asé honó muka yó no far. Toi yiántu December or mazé aiyóre zibá niki COVID-19 hoi biyaram uggúa neille, íba yó neili aiccé. Ar yiántu 2020 mazé zibá niki COVID-19 biyaram hoi asé, íba de asé kemfor mazé góille. Kemfor mazé gólonor fore de asé Ruáinga ókkolor fonnáre bon gorí félaiyé biyaramor zoriya. Endilla COVID-19 or zoriya beca beci manúic ókkolottu biyaram ókkol óiye. Endilla biyaram óiye de asé bála gorí dabai ókkol no fa, duk faiyé beca beci. Bála gorí dabai ókkol hái no fare, duk faiyé. Ar racon loi, hána fina loi, biyaram loi de asé beca beci 2020 mazé duk ókkol faiyé. Aró endilla kemfor mazé duk faiyé de faiyé, aró Bormar mazé zun niki Ruáinga ókkol túramura táki giyói, ítare de asé COVID-19 or zoriya de asé, endilla Bormar military Mog bagi ókkol de asé, tarare de asé bála gorí neilte no de, ikká ikká neilibólla cúzuk no de. Endilla biyaram óile de asé, eddur ma góror mazé ziín asé ín dabai hái fare de, eddur ma tái zagói, zibá bála gorí uggúa dhaktor deháibolla lorasora goittó no de. Abar 2021 Marcor 22 taríke de asé, uggúa Baluháli Boli Bazar hoi ziyán niki zaga asé, yíanor mazé uggúa de asé, bodda gorí oin uiththé. Toi oin íba de asé, óire de asé, Ruáingar beca beci gór ókkol de asé luksán ói giyói. Gór ókkol luksán ónor zoriya de asé, zun niki Ruáinga ókkol zetaráttu gór luksán ói giyói, tará de asé beca beci fuain suain loi de asé, hána fina loi de asé, duk faiyé, beggín furiyóre sái ói giyói de yíanolla buli. Aró yiántu de asé 2021 or September or 29 taríkka aiyóre de asé, zibá niki añárar Mastor Muhibullah lidar hoi accíl, íbare de asé mari félaiyé. Mastor Muhibullah hoóde honnúa? Mastor Muhibullah hoóde manúic íba, zibá niki Ruáingar ziyán niki mamala asé, yíanoré de asé bála gorí hók bisar loi de asé, Ruáingare farai dibolla cesta goijjé, Ruáingar uore ham goijjé, bála gorí sóiyi sáte. Aró endilla 2022 or mazé asé, Ruáingar dilottú de asé, uán de asé ári giyói, ziyán niki Ruáingar hóf ókkol accíl, decór mazé uzan firi zaiyum buli hoi, yían de asé dilottú ári giyói. Yían dilottú ári zonor fore de asé, Ruáinga ókkol hoódde añára kemfor mazé en zamilar mazé kibáfe táki man hoiyóre de asé, hodún Ruáinga de asé, Malaysia zadde cómor mazé, endilla Malaysia zadde cómor mazé de asé, beca beci manúic ókkol bud dhufiyóre de asé, mori giyói de asé. Zun niki Ruáinga Bormar mazé asé, túramura táki giyói, únot de asé ódode Bormar military ar Mog bagi ókkol de asé, ínoré bútore bútore zulum gorát aiccé. 2023 or mazé Bormar military loi Mog bagi loi de asé maramari diyóre de asé, beca beci Ruáinga ókkol endilla hótara ói giyói, zendilla gura gara fuain ókkol ar gór bari ókkol zali félaiyé. Bormar military loi Mog bagi loi maramari diyóre zeçé Ruáingar hóti ókkol ói giyói. Aró kemfor mazé de asé, endilla manúic ókkolor racon ziín asé, ín de asé homai félaiyé. Toi racon loi duk faiyé de asé, manúic ókkol ikká ikká ham goittó zai no farer. Kiyólla zaito no der, uor mikká ham goríbolla bála gorí opportunity no der. Ar fuaindóre fonná ókkol foribólla yó bála gorí opportunity no der. Fuaine de asé cúndor gorí fonnáre fori no fare. E kemfor mazé high level or fonná ókkol ó fori no farer. Endilla cómoi Ruáingattú zargói. Ar yiántu 2024 May maá de asé, Bormar mazé uggúa beca beci maramari óiye de asé. Endilla Ruáingar mala fuain ar guragara fuain ókkol de asé beca beci mari félaiye. Toi maranor fore de asé ar zun niki tura mura Ruáingga ókkol accíl, un de asé Bangladecór zo aibólla de asé ruwana loiye. Toi Bangladecór zo aiyé de somot de asé ziyán niki Naf River asé, yíanor mazé de asé Mog bái de asé butoré dhufai diyóre beca beci Ruáingga ókkol mari félaiye, guragara fuain ókkol de asé doriyar mazé báca bácaire but dhufai diyóre mari félaiye. Toi Bangladecór refugee camp or mazé zun niki Ruáingga asé, un de asé, e Bormar hálot ín dekíyore de asé, nizor dilottú de asé, yíanoré arai félaiye, ziyán niki añára Bormar mazé amottú wafes zaiyum buli hoiyóre, yían de asé nizor dilottú sáf gorí arai félaiye. Karon ziyán niki dhoor asé, Bormar mazé Mog bágiye Ruáinggare zulum gorédde yían dekíyore dilor mazé dhoor aigiyé de yíanolla buli. Ar yíantu de asé 2025 ot aiyóre de asé, camp or mazé Ruáingga de asé 1 million or uore óigiyoi de dahá zar. 1 million or uore Ruáingga beggún de asé nizor hókolla buli wait gorí táikke. Leader ókkol aiyóre de asé bidecóttu, uikkáttú, onikkáttú aiyóre de asé leader ókkole promise gorí za tuáñrare de asé decór mazé fallai dibolla cesta goijjum hók loiyóre. Kintu Ruáinggar hálot de asé honókkan no bodoler. Toi aró de asé 2025, 14 tarík Marcor mazé asé, zibá niki Daktor Muhammod Yunus, Bangladecór Prime Minister ehón asé, íba de asé uggúa visit goijjé. Ruáinggar fañti de asé iftari ókkol goijjé, aró Ruáinggare hoói giyé de asé, tuáñrare de asé añí Bormar mazé fara dibolla nizor hók full loiyóre de asé, right zin asé beggín loiyóre de asé, Bormar mazé fara dibolla cesta goijjum, en hoiyóre Ruáinggare hotá di giyé. Toi aijjar kaháni óilde eddúr. Onará video zetará full saiyó tará de asé, añáttu zodi honókkan hotá zodi gap táki zar goijjé óile, onará comment box or mazé zanai dibo buli acá gorí. Ar video share gorí de asé oinno zone saibálla cúzuk gorí de. Aró de asé onará añáre follow gorí rakó, endilla Ruáinggar history ókkol saibálla buli añáre follow gorí rakó. Aijjar video de eddúr, honókkan zodi onará búl fai de óile añáre maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.